Tervist, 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 et tekis üks laul, vaatame, mis sest välja tuleb. Uksi kinni lõi ja kiilus põlatud koroonaviirus, aga mõni kukkus just. Omandama haridust, rookistumist, kaitsekreemi, tuppis valemeid ja keeli, tegi füüsikat ja kükke, ühiskonna õppetükke, matemaatika. See on meile püha ajaluguga, saame kodus ise teha, kontrolltööd on jes, loodusainetes. Teeme keset epideemiat, kunsti, muusikat ja keemiat. Jaa! Saue! Elagu Saue! Saue gümnaasiumis laulakse seda. Elagu Saue! Elagu mõistus ja süda. Elagu Saue! Saue gümnaasiumis lauldakse seda, elagu Saue, elagu mõistus ja süda, elagu mõistus ja süda. Matemaatika, see on meile püha ajaluguga, saame kodus ise teha, kontrolltööd on jes, loodusainetes. Teeme keset epideemiat, kunsti, muusikat ja keemiat. Ajaluguga saame kodus ise teha, kontrolltööd on jes, loodusainetes. Teeme keset epideemiat, kunsti, muusikat ja keemiat, elagu Saue. Saue gümnaasiumis lauldakse seda, elagu Saue, elagu mõistus ja süda, elagu Saue. Saue gümnaasiumis lauldakse seda, elagu, elagu Saue, elagu mõistus ja süda, elagu mõistus ja süda, elagu mõistus ja süda. Elagu Saue, elagu tervis, elagu ise.